Піс пӱӱн пазох «Азых-чечім» лекторийінің тоғызын наачылапчабыс, ікінҷі сезонын асчабыс. Пістің кибірге кір парды, пастағы лекцияларны пістің хығырча Евгения Семёновна Торокова. Аннаңар пӱӱн пазох піс аны хығырчабыс пістің лекторийлерні ас пирерге. Минің пӱӱнгі лекциям адалча Александра Александровна Кузнецова, хакас чонның культуразын істескен пастағы ипчі. Пу лекцияда мин тимнеем, піс ам тоғынып парчатхан грант хоостыра. Аннаңар мында «Ине тілі» ол грантта пістің партнёр чіли полча. И піс пу грант хоостыра ӱс лекция чоохтирбыс ине тілінде. Пӱӱн пастағы лекция. Александра Александровна Кузнецова, ол позы тӧреен Хызылчарда 1872 чылда. Аның улуғлары Кузнецовтар, олар уғаа саблығ сӧбіре саналча. Олар Хызылчар, Енисей губерниязына паза Россияның тархынына кӧп ниме ит салған кізілер. Аннаңар мин сағынчам пастирға аның ағазынаңар, улуғ пабазынаңар. Мында кӧмес. Олар, так. Мында. Оларның туралары анда пар. Хан тузында пу урам Вознесенская тіп адалчатхан. Сағам анда проспект Мира. Ол анда кӧрзе. Пу тураны анда ікі участок, чир участогын алған аның, пу Александра Александровнаның ағазы Иван Кириллович Кузнецов. Ол аның соонаң анда позының семьязына олар тура пӱдір сыххан. А мында кічіҷек интерьернең кӧрерге чарир. Ол прай город оңдайынҷа иділ парған. Пу семья позының культура саринаң пӧзік синде полған. Олар постары уғаа пай кізілерге саналҷаңнар. Оларның постарының алтын приисктері пар полған. Мында Хакасияда, пу Хызыста паза Узун Чол тіп чирде оларның алтын приисктері пар полған. А пу киректі пастаан Иван Кириллович Кузнецов, ол Александра Александровна улуғ пазы, пу саринда сірер соонда кӧрчезер. Ол тӧреен Тобольскта 1792 чылда, соонаң тоғыс хоостыра ағаа киліскен чуртирға Иркутскта, соонаң тізең ол Хызылчарда чуртапчатхан. Андох аның сӧбірезі тӧстелген. Аның улуғ оолғы Пётр Иванович Кузнецов, мында соонда кӧрчезер. Ол тӧреен 1818 чылда. Ол кӧп сабланып парған. Ӧӧнінде піс аны пілчебіс, пу Николай Фёдорович Катановтың пастыры. Ол Пётр Иванович Николай Фёдорович Катановха полысхан гимназияда Хызылчарда ӱгренчеткенде ахчанаң. А позы ол ідӧк пабазының чолын пасхан. Аның пабазы Иван Кириллович, ол пастағы кізі, кемге Хызылчарның чуртағҷылары пиргеннер почётный гражданин атты. Аның палалары соонаң ідӧк турысханнар ол атха, пӧзік атха. Ідӧк ол анда Хызылчарның пастығы полып, градоначальник полып тоғынған. А ол Пётр Иванович, ол ідӧк ол чолнаң парған, кӧп ниме ит салған Хызылчар городтың культуразын тилідеріне. Пу Иван Кириллович, ол позы кӧп нимеге хынҷаң, чирлер кӧрерге. Аның палалары ідӧк кӧп чирлер кӧрҷеңнер. Аар-пеер анда Америка, Европа, Китай, ол чирлерге олар прай чӧргеннер. Анда нимені кӧрзелер, чахсы нимені, ол нимені анаң пеер алынза, мында чуртасха кирерге кӱстенҷеңнер. Аннаңар пу Пётр Иванович, ол Хызылчарда театр тоғызын тіпе кӧп кӱс салған. Паза Минусинскта Мартьяновтың музейі поларына олар, харындастар, ідӧк кӧп ахча пиргеннер. Пётр Иванович Кузнецовтың прай тоғыс пала полған, пис оол, тӧрт хыс. Александра Александровнаның пабазы Александр Петрович, ол иң улуғ оолғы полған. Мында ікінҷі. Вот мына Александр Петрович. Ол позы пӧзік ӱгредігліг, тоосхан Санкт-Петербургта технологический институтты. Аны тіпчеткеннер, ниме, ағазына паза пабазына кӧктеен. Ол ағазы осхас, ниме, деловой хваткалығ полған. Аннаңар ол хаҷан пабазы аның 1878 чылда ӱреп парғанда, ол аның киреен анаң андар узарып сыххан. Ол наа технологиялар кирчеткен, но аның пу приисктерде ідӧк холнаң тоғынҷаңнар, ойнаң тоғынҷаңнар, ну и паза пу механизированный нимелер ол кирчең. Аның ипчізі полған Екатерина Михайловна Высоцкая, ол потомственная дворянка саналча. Ну, сірер пілчезер, потомственный дворяннар, олар андағ ат пирілҷең, сынап кізі позының тоғызынаң улуғ, ниме, чидіглерге читсе, хаҷан оларға медальлар анда сыйыхтатса. Кӧзідімге алза, пу Владимир Ильич Лениннің пабазы Илья Николаевич Ульянов, ол ідӧк потомственный дворянин пол парған. А аның пабазы, ниме, крепостной полған за. Аннаңар ол туста пу тың чахсы, ӱгредігліг чахсы тоғынчатхан кізілернің андағ оңдай полған дворянство, ниме, алып турарға. Пу Александра Александровнаның иҷезі андағ семьянаң сыххан, потомственный дворянство алған. Олар хоныххан салғаннар январь айда 1872 чылда, но ол 1872 чылда тӧреен Александра Александровна. Ол оларның чалғыс палалары, паза оларның пала полбаан. Мында сомда сірер кӧрчезер, Александра Александровна чиит тузында, ол мында гимназистка полған. Ол туста ипчілер кӧбізін гимназия соонаң, паза анаң андар Россияда оларның пӧзік ӱгредіг алҷаң оңдайлары чох полған. Аннаңар кем ӱгренерге хынған, олар пасха хын чиріндер парып, анда университеттерзе кіріп ӱгренҷеңнер. А ол киректі кӧмес никтер ӱчӱн 1890 чылларда, 1880 чылларда анда Петербургта паза Москвада асханнар пу ипчілерге ӱнетін курсты, высший курс. Но анда оларның программалары университеттің тимі пасха полҷаң. А аны тоосхан соонда кӧбізі олар ӱгретчілер полып тоғынҷаңнар. Мында ідӧк кӧзідімге аларға чарир Лениннің пиҷелерін. Аның улуғ пиҷезі Анна Ильинична, ол Москвада анда курстарда ӱгренген. А туңмалары, хыс туңмазы Бестужевский курстар Санкт-Петербургта ӱгреніп пастаан, че анаң ирте ӱреп парған. А иң кічіглері Мария Ильинична, ол, ниме, Францияда Сорбонский университетке кіріп, анда ӱгренген. Но мин сағам чоохтап полбаспын, Александра Кузнецованың гимназия соонаң анаң андар ӱгренгені пар ба, чоғыл ба. А мында мин аның сомын кӧзітчем, ноладыңар. Аның иң пастағы тоғызы хакастарға чарыдылған, ол сыххан хаҷан ағаа 18 час полған. Ол сығарған алты нымах, «Мин син татарлар» тіп, позы тілбестеен оларны орыс тіліне. Олар сыхханнар Иркутскта 1890 чылда. Анда чоохтирға кирек, Иркутскта аның ағазының туралары пар полған, аннаңар Иркутскта олар удаа полҷаңнар. Мында чоохтирға кирек, олар чайғы туста удаа Хакасиязар килҷеңнер. Но мында піс кӧрчебіс пу кізі астағы алтын приискінің туразын, ол 70 чыллардағы сомнар. Но мағаа тоғаспааннар, мин таппаам пу оларның хара чол, узун чолдағы туразының сомнарын. Узун чол ол, ниме, Асхыс районында ӧк пілдіре ырах нимес чирде, оларның постарының, ниме, дача адаҷаңнар олар. Мындағ туралар, олар анда удаа полҷаңнар. Хаҷан Пётр Иванович Кузнецов хазых полғанда, ол 1873 чылда андар алып хығырған Суриковты. Сірер пілчезер, анда анаң кӧп сомнар полған, пу хакастарнаң чарыдылған. Ол сомнарда ол чайғызын прай хоосталған эскизтер. Аннаңар пілістіг, пу чайғызын олар Хакасияда иртірҷеңнер. Сағынчам, Кузнецова аннаңар хакас тілін пілген ох полар. Ну, сизінген полар. А пу нымахтарны ол пасхан ӧӧк пилтірінде, Писачиков фамилиялығ кізінің. Мында пастағызын чоохтирға кирек, пу алты нымах, олар олаңай нымахтар. Андағ нымахтар пастағызын хакастарның пазылған, аның алнында пасханнар кӧбізі алыптығ нымахтарны. Аннаңар аның пу пасхан нымахтары уғаа даа хынығлар и тузалығлар. Мында тирге чарир пу Ағбан ӱстӱндегі чонның нымахтары. Но чоохтирға кирек, аның пу нымахтар пірдее адалбааннар, ат чох, инаң пазыл парғаннар. Мында редакциядағы кізілер, а пу сыххан пу Русское географическое обществоның Сибирское отделение журналы, ол Иркутскта сыхчатхан. Анда редакциядағы кізілер чоохтаннар, Кузнецова позы киліп парған, артыс салған пу текстерні. Олар аны сахтааннар, арса хоза прай ниме алғалар, че ол килбеен, хада сыхтығ. Аннаңар нинҷе алты текст ол артыс салған, ол текстерні олар сығарыбысханнар. Мында алты нымах. Пастағы нымах ол пістің, сірер прайзы даа пілчең поларзар. Аның варианты ол Александр Сергеевич Пушкиннің «Алтын палыхтаңар» нымах. Анда хаҷан килчелер, Апчах, Пушкиннің анда алтын палых Апчахтың хынған нимезін толдырча. А пу хакастарда, идӧк мында чоохтирға кирек, Сибирьде чуртапчатхан орыстарда мындағ нымах пазылғанох, анда кӧк хусхаҷах прай нимені толдырча. Пастап анда тура оларға маңат пӱдір пирче, анаң соонаң олар пай поларға сағынчалар. А ӱзінҷізінде ӱрӱкӱн сағынча Худай, ирін Худай ползын, апчағын Худай ползын, а позы ниме, Богородица ползын че. Анда, аны чоохтаза, хусхаҷах пірдее ниме чоохтанминча, тіпче, ниме, хайди ба, аны анда албырысха пазырчаттар Худайға, идӧк пазырыңар. Олар идӧк пазырыпса, иртен турза, хайди олар чуртааннар, чох, чох, пір ниме чох, идӧк халчып парчалар. Ол андағ нымах, хайхастығ. А ікінҷізі, ол идӧк пістің варианттарда парох. Мында чоохталча, хайди пабазы ооллары чооғы испинчеткенде, оларға позының алтынын артызарға хынмин сыхча. Ол аны чазырыбысча, идӧк сӧс чоохтап салча. А ортын оолғы кӧрче, хайда пабазы чазырған ол ахчаны, аны аларға сағынча. Че ол ағасты кем-де узур парыбысча, соонаң ол ағасты таап алча, ол анда тоғынча, ол ағасты прай одыңа кизібісче. Че ахчаны таппинча. Ол ахчаны ол ағасты узурған чурттың ээзі таап алча. Че ол сизінче, ол пу ахча пу оолдың пабазыны. Аннаңар пастап олар аны аларға тыдынминчалар. А халас анда килні пызырыбысса, ол халасты чолға азыхха пирібісчелер ол оолға. А ол оол ибінзер читпин, анда тоғасхан садығҷыларға орнызыбысча, ол ағастың халасты пирібісче. Анаң тізең пу садығҷылар пу ох чуртта тохтапчалар хонарға, азыранарға. Анаң кӧр сыхчалар, олар постарының халазын андыра килген. Аның соонда тізең ол алтын ахчаларны ана тудын сыхчалар. Ол алтын ахча позы хуға парбинча. Пу нымахха тӧӧй сюжет пістің пазылғанох, анда чоох испес палалардаңар. Анда идӧк пабазының чооғын испин, пірдее ниме аларға халбин парча. Ікінҷізі, ол Пістің хакастарның аразында ол тың тарап парған нымах. Анда чоохталча, хайди чабалға чахсынаң нандырбаҷаң. Мында ол нымахтың вариантын ідӧк Николай Фёдорович Катанов пачке пасхан, аның пу киндезінде сыхханох. Мында кізі чыланда арачылап халча, а соонаң чылан аны сағарға идібісче. Аннаңар олар Ӱс чарға чӧрчелер. Анда тоғасхан нимелерні сурапчалар, хайди поларға. Орта ба итче чылан чахсы ниме ӱчӱн ӱдірерге сағ. А соонаң анда халғанҷызында олар тӱлгее тоғас парчалар, тӱлгее анаң кӧйтіктен чоохтапча. Мағаа кӧзіт пиріңер, тіпче, хайди кирек полған. Анда даа піл киртінең. Анаң іди прай ол чылан хатап тас алтына кір парча. И тӱлгее чоохтапча ол кізіге, ниме, ӱдірібізерге. Ол кізі ол чыланды ӱдірібісче. Іди ус парча. Пу Ӱс чарға кӧп учурапча ідӧк кӧріс арығдаңар нымахта. Сірер аны хығырған поларзар, анда чарғалысчалар кӧріс арығ паза пӱӱр. А пу Кузнецова пасхан нымах, ол уғаа хысхаҷах, аның варианттары пар кӧп чоннарда, орыстардаң анда ол варианты учурапча, пу кізі ачын чіли кӧзіділген. Ол чыланды ӱдірче, ідӧк, ниме, тӱлгӱнің тирізіне хыҷылан тӱлгӱн ідӧк ӱдір салча. Ікінҷі, тӧртінҷі нымағы ол, ниме, палғалыс парған хустарның паза аңнарның чазыны. Мында кип-чоох пасталча. Ол Поратайнаң Кӱскӱҷек хада чуртапчалар, анда хада олар тамах нимелер чыыпчалар. Соонаң тізең хайди-да пол Кӱскӱҷек Поратайны киннен ит салча. Поратай позының хус пастығына хоптаныбысча, анаң хустар чаанаң килчелер. Мында ідӧк ол чаа кӧзіділ парча, че пу пістің хакас варианттарында, варианттарының хоза мында ідӧк кӧзіділче кізідеңер. Пу чаа тузында иң артых хус, ол иң кӱстіг хус, ол прайзын чиң салча, че палығлат салча. Аннаңар учух полбинча, аны кізі ал полча, алар алнында ол ӱс хати аны кӱстепче, че атпин салча. Соонаң ибзінзер ағылып, ол аны ӧскірче, имнепче. А хаҷан имнел парғанда, ол, ниме, хус тіпче, мағаа одыр, тіпче, мин сеге сыйых пирем. Анаң олар кӧдірілчелер пӧзіксер. Анда ол хус аны ӱс хати тастапча. Анаң хабылча. Пу кізінің сағызы чозыхча. Анаң хаҷан тӱскенде ол хус тіпче, мин, тіпче, ідӧк хорыххам, тіпче, хаҷан син минзер кӱстезің ат салар тіп. Аннаңар улуғ нинҷе хорыхханымны сағаа нандыра читірчем. Но соонаң тізең ол кізіге сыйыхха анда ис-пай сыйлапча. А халғанҷы нымағы ол пістің ідӧк кӧп пазыл парған. Мында оолғыҷах пуста тайлых парча, анаң ол сурап сыхча, кем кӱстіг. Сірер аны пілчең поларзар, ол сюжет Николай Фёдорович Катановтың пазылғанох, паза пу институттың архивінде пу сюжетке пазылған нымахтар кӧп. Че мында халғанҷызында киліс парча, прайзынаң кӱстіг хан пол парча. А анда пасха сюжеттерде анда иң кӱстіг кізі пол парча, алай ба хам пол парча. Ну, пу кемнің сюжетінде хан кізі иң прайзынаң иң кӱстіг пол парча. Ідӧк мында пір нымах, ол пу Ала Парыстаңар паза аттаңар. Ат кізініп чӧрче. Аннаңар Алапарс аны тударға сидіксінче, хорыхча. Ол кізі нігде полза, от сығара сапча, тойғағын тастаң. Аннаңар ол аны пірдее тут полбинча. Анда тізең ағаа ниме, аба тоғасча, Алапарс тис парча. Анаң аба тіпче, хайди хорыхчазың, амох кӧзіт пир, хайда чӧрче. Ол Алапарсты ниме кӧдірче, тігінізі пуун пар тіп парча. А пірінзі кӧрзе, пір сана сағынча, ол кӧргенде хорых парған. И позы хорых тис чох. Иди пу ат тіріг халча. Чирікпинче ачыннарға. Мындағ сюжеттер пістің хакастарның пазылғанох, аннаңар пу сюжет идӧк тың таралған тирге чарир. Ну, мында идӧк чоохтирға кирек. Алыптығ нымахтарның хыринда, пу нымахтар олар олаңай тілнең чоохтапчалар, паза оларны, хайди тіпчелер, хомыс, чатхан хоостыра чоохтирға кирек нимес. Мынзының пу нымахтар пасхалалчалар. Так, анаң андар алдыра. Иң пастағы этнография же тоғыс аның, ол пістің мында адалча «Минусинский ачинский народ, материалы для изучения». 1897 чылда Красноярсктағы статкомитет, олар ӱнетін чахығ пиргеннер. Мында пу Минусинскте паза Ачинск тузында чуртапчатхан хакастарны прай саринаң ӱгренерге. Ну, прай саринаң ол хайди оларның чуртас сині, аны пілер ӱчӱн. Мында Александра Александровна пасхан пір улуғ чардых. Ол чурт, кип-пазых паза чиис хоостыра. Мында оның позының прай сурастырған хоостыра ниме пазылых, хайдағ сурығлар хоостыра олар тоғынғаннар. Пу чардыхты пасчатханда ағаа улуғ полызығ пирген Арсений Арсеньевич Ярилов, аның ӱрі. Паза пабазы Александр Петрович Кузнецов. Олар пу чардых хоостыра постарының ахчазына чӧргеннер пістің прай хакастар чуртапчатхан аалларҷа. Анда олар идӧк сурастырғаннар паза сомға суурғаннар. Анда кӧрерге чарир чурт киренгі. Ол кӧзітче, хайдағ чурттар ол туста полғаннар. Чир туралар, чир иблер. Мындағ чир иблерні ол позы пасча, ниме, чулымда чуртапчатханнарны ла кӧрген. А пу пасха чирлерде оларның пілбинче, ундут салғаннар. Чулымда чуртапчатханнарның анда ол пір чуртта поларға киліскен тіпче, анда кізі чуртабинча. Аның ээлері, хаҷан сӧбіреде кізі ӱренді, аны кис пасха чирлерге чуртап парыбысханнар. Ну, ол туста пістің хакастар уғаа азынҷаңнар, аннаңар ол пірее чуртта анда хомай талас пол парза, олар ол чуртты тастап пасха чирде чуртап парчатханнар. Сірер аны пілчезер, пістің кибір хоостыра анда полҷаң. Идӧк ол чоохтапча, ол чир тураны ағаа, ниме, сомға суурғанда, сомны тың на киліспин парған. Аннаңар пу киндезінде ол тураны сомнаң пирбинче. Мында идӧк краевые шалаши, ол алайҷых иблерді ол сомға суурча. Анаң тостың паза киснің чапхан иблердеңер пасча. Пістің тадар иблерінеңер. Оларда хайди анда прай ниме салылчатхан, олар аны прай планировкада кӧзітче. Паза идӧк ол мында кӧзітче, хайдағ тура ӱстӱнде ниме пар. Хайдағ пестер, хайдағ анда ыдыс-хамыстар, чаймахтар, хайда анда турғызылча пу орған, скамейкалар, анда столлар хайда турғызылча. Ол аны прай толдыразынаң прай кӧзітче. Мында ниме чахсы, пу тоғызында ол прай пу терминологияны ідӧк хакас тілінең пирче. Аннаңар мында кемге кирек, ибістінде паза кип-азахнаң палғалыстығ терминология, ол прай хакас тілінең пар. Ол пу хакас сӧстерін ағаа ӱнетін хығырған Николай Фёдорович Катанов. Анда даа, сірер пілчезер, пістің пічік чох полған. Олар кӧбізін академический транскрипцияны пасчатханнар. А пу киндені тимнеп чатханда, анда кӧп, ниме, танығлар чох полған. А че андағ даа полза, амғы туста ол сӧстерні хығырчаза прай пілдістіг, прай орта пазыл. Ол саринаң аның тоғызы, мин сағынчам, амғы туста уғаа тузалығ. Ідӧк мында чоохтирға кирек, ол кӧп сомнарны пирче, аалларның, хайди, общий вид тіпчелер. Аалдың сомын, ідӧк турының пастындағы сомын. Мындох пирче ол планнар, пу хыстағларда, ниме хайда турғлап чатханын. Ол саринаң пу пастағы андағ тоғыс, хайда чарир кӧрерге 1897 чылда чуртап чатхан хакастарның оңдайын. Ол анда сурастырча, мының алнында хайдағ ниме полған. Ол алысхан, алыспаан, ол танығларны, ол аны прай таныхтапча. Мында ідӧк ол сизінче, хайдағ чирде орыстарның культуразы тың матап кірче пістің хакастарның культуразына. А хайда ам даа тудын парчалар иргі кибірлерге. Ідӧк ол кӧзітче пу тадар ибіҷектерді. Анда хайда ниме хайди турча, хайда пу тӧс, ол туста тӧстер полҷаң за. Ол тӧстер, хайда ол тӧстер, хайда олар ілінчелер, хайди оларның кізілер анда азырапчалар ба, хайди оларны кӧрчеткен, ол прай аның пазылығ. Ідӧк мында уғаа хынығ информация парча пу кип-азах хоостыра. Мында ол кӧрче ир кізілернің, ипчілернің, палаларның, хыстарның, оолларның хайдағ кип-азах. Ідӧк анда ол кӧрче хайди тирілерні истеҷеңнер, хайди тікчеңнер, анаң пу маймахта хайди ӱлгӱлер салчатхан. Ол прай анда пар. Ідӧк анда аның кӧп нимес пирілче пу орнаменттер, пу хоостар чіпіктең. Хайда ол хоостарны тоғасхан, ол аны ідӧк чарытча. Сикпенде бе, тонда ба, алай кӧгенекте бе, хайдағ хоостар, ол саринаң пу тоғыс уғаа хынығ. Анда ідӧк прай терминологияны пирче. Мында ол таныхтапча чайғыда, чайғызын хыстар, пу хызылларда, олар ах пӧріктер кисчеңнер, пу, ниме, калыштығ. Ам тіпче андағ пӧріктер киспинчелер. Ам прайзы плат тартчалар, кӧбізі платты орыс оңдайынаң тартча. Ол андағ нимелерді прай сизін чоохтапча. А мында паза уғаа хынығ аның пу ас-тамахтары. Ол анда прай пасча сӱттің, сӱт хайди аны, сӱттің хайдағ чиис итчеткеннер. Анаң ӧріңнің, хаймахтың хайдағ чиис, хайди аны итчеткеннер. Нинҷе кӱнніг сӱттең нинҷе айран сығар, прай аны пазылча. Прай пу нимелер ідӧк кӧзітчелер, нинҷе ахчаға турчатханын. Ол туста наукада ол сыбыра пирілҷең статьяларда. Кем хығырған Николай Фёдорович Катановтың статьяларын, анда ол ідӧк прай хайди толдыразын кӧзітче. Нинҷе ахчаға турча пу ниме. Мында пу тоғыста ол ідӧк приложение пирче. Ол приложениеде аның пу Думада архивтің алған киректер. Анда чарғы киректер парча. Оғырланда нинҷеге хораа парған, хорағ иділген. Хайдағ нимелер оғырлап салғаннар, ол нинҷе ахча турча, прай анда пазылған. Алай ба пу ниме, чарылысчылар. Чарылысчатханда ӱлӱсчілер зе. Анда нинҷе кем ниме алча, алай пу ӱреен соонда наследствоға кірчелер наследниктер, олар нинҷе ниме алча, ол прай анда прай пазылған. Ол саринаң аның пу тоғызы уғаа хынығ, Мин сағынчам, мында кӧп наа нимелер табарға чарир. И мында ол идӧк чоохтапча, хайди тураларда кізілер чуртапчалар. Анда пу гигиена саринаң хайди анда чуртапчалар. Анаң пу кізілер ханҷа, хайдағ оларның нимелері пар, чуртаа, пай, мылчалары пар, чоғыл, хайди олар чуунчалар, ниме чіпчелер, ханҷа хати чіпчелер, ол ниме прай. Пістің амғы туста историктер кӧп пасчалар ниме, тоғыстар, хайди повседневностьха чарыдылғанҷа. Анда пу туста хайди чуртаҷаңнар, ниме итчеңнер. Мында ол оңдайнаң пілерге чарир, ол туста кізілер ниме итчеңнер, хайда чӧрҷеңнер, хайди узаҷаңнар, хайди кӱн иртчең, я, вообще. Я, ол прай анда. Піди уғаа толдыразына пазох. Аннаңар мында ол саринаң пу тоғыс чалғызлана Николай Фёдорович Катановтың тоғыстарының хыринда пір тиң турча. Мына аннаңар кӧрерге чарир. Аалның паза чурттарның сомнары. Ну, мында мин киндемнең, фотографиянаң иткем, аннаңар хыйар-хыйар сых парған. Ну, пу Орак аалында. Ол мында пасча обрусевший народецтер. Ол туста кӧбізі орыс тіліне кір сыхханнар нооза. Аннаңар пу Александр Александровнаның соавторы пу Кузнецов, ол анда пасхан, анаң тіпче, инородецтер ам чох пол парарлар. Ну, орысха кірчелер, постарының кибірлерін тастапчалар, оңдайнаң. Аннаңар ол тоғызы сыххан соонда Александр Александровнаның ирі Арсений Арсеньевич Ярилов, ол ағаа ниме тіпче, чох, хайди тоғыра, позының тоғызын пас сыххан. Ол адалча «Кызылцы и их хозяйство». Мында ол идӧк позының пу экспедиция тузында чыған материалларына тузаланча. Да, анда ол кӧзітче, пу пістің чонның саны ӧсче тіп. То піс чох полбаспыс, пістің саныбыс ӧсче, піс мынаң мындар чуртирбыс. Вот андағ сағызнаң. Анаң пу тоғызы сыххан Юрьев городта 1899 чылда. А пу киндеге чыылған материаллар, соонаң пістің Хакас наука істедіг институдының архивіне пирілгеннер. Аны Арсений Арсеньевичтің хызы пирген. Аннаңар ол пічіктер пісте Хакасияда пар, мында харылчалар. Так, ну, мында піс кӧрчебіс, улица хайдағ, пірдее хырлар, хыры чох, ойнаң мындағ туралар. Ну, ол туста кӧбізі, ну, андағ туралар полҷаң. Пістің совет тузында мындағ туралар парох полҷаң, но санаҷаңнар, ол уғаа чох кізінің андағ. Кемнің ахча даа читпинче хыр идерге. Ну, пілдістіг, пу ағастар прай олар ахча турчалар, аннаңар мында сынап таа ахча асхынах полза, олар хыры чох, анаң піди чабысчалар, анаң ӱстӱнде анда чир сала чабылых, алай ба той чабылых, чир полза, соонаң анда ағастар ӧс сығарлар. Ну, андағ туралар полҷаң. А мында піс усадьба Политов аалда кӧзіділік. Общий видео. Ну, мында ізік и туралар турғлапча. Мында тура ойнаң тӧрт хырлығ, анаң хысти, ниме, тадар ибіҷектері. Анда арғы кӧбізі алачых турча. Алачыхтар прай, пу ниме, аймах пасха иблернің кӧрімі пір кізінің ибізінде. Анаң мындағ сомнар паза пар, пу хызылларда иділген. Анда аймах пасха туралар, пір кізіне прайзын алча. Олар постарының, ниме, хайди чоохтирға, функциональный нимелері пар полған. Олар пірсінде хыстапчалар, пірсінде чайғызын полчалар, а пірсінде, ниме, хайди хозяйственный постройка чіли. Ана хайди тузаланҷаңнар. Мына идӧк кӧрерге чарир пу Усесті сурған сом. Сенектернең хада мында тура турча. Хыры чарым чамдых тилі. Ол чил сапчатхан сариндағы хыр чабых парған. Ну, мында пістің кӧрче семья, Тадар кип-азахтағы ипчілер, ир кізілер, палалар. Ӱсесте. А мында кӧрерге чарир аның схематический, ниме, пирілген рисуногы, сигіс пулуңнығ тура тадар иді. Мында прай пазылча, хайда ниме турчатхан. Пу оңдайнаң пу музейлер итчетсе, пу схема чарир прай, хайди, істінде прай ибҷектең, хайда кирек, позының орнында нимелерге тоғыс саларға. Так, мыны, ниме, теербін, анаң ит киртчем тикпес. Анаң пу сари прай ир кізілернің сари саналча, а пу саринда прай, ниме, ипчілернің сари, анда ідіс-хамыс кӧбізін полча. Мында ортызында очах турҷаң, анда от худонҷаңнар, аның хыринда, ниме, печ, тӧйдең чаххан, аны сол тіҷеңнер, чувал. Улуғ тузында анда олар, ниме, пу кічіг пала полза, аның пизік анда полҷаң. А пу кровать хайда, анда туразы, тура ирепчі, олар анда, оларның орны полҷаң. Паза мында уғаа хынығ, ол божница, ол туста хакастарның аразында кіреске тӱскеннер кӧп полған, олар мында, олар постарының образтарын турғысчаңнар. Ол хайди хызыл пулуң салынча. А пу саринда мында, тізең, пу сӱт тамағына кирек ідістер турҷаң. Ну, анда даа ідістер кӧбізінің полҷаң ағастаң кирткен сапчахтар. Айран анда идӧк хайран полҷаң. Аннаңар олар ізіктең хости турҷаңнар. Чоохтирға кирек, ол туста хығырза, анда удаа пу айран кӧбізін полҷаң пайлар, кемнің мал кӧп. Олар ӱнетін анда турғысчаңнар, анаң пірезі килзе, олар арахта иртпин айран анда ізіп алып, анаң ибдең сыхчаңнар. Ол оңдайлар полҷаң. Ну, пілбинчем, пістің хакастарның анда кибір полған ма, чох па. Башкирларның анда олар санаҷаңнар, пу чоохтас кізі ӱлӱзі чох. Аннаңар олар андағларны тураларына даа кирбеҷеңнер. Олар пу айранны оларға сығар пирҷеңнер. Анда, ну, піди хығырза, пістіңнернің андағ кӧрістер полҷаң. Ӱлӱстіг, ӱлӱстіг нимес. Идӧк киртінҷеңнер. Пірее ӱлӱс парыбызар андағ нимелерге. Аннаңар мин сағынчам, мында андағ киртіністер парох полған. Так, мына чурттарның планнары. Сол саринда ол хыстағ, мал тутчатхан кізінің хыстағы. А оң саринда ол чир тамаанаң айғасчатхан пай кізінің хыстағы. Ну, мында кӧрерге чарир, сірерге ырахтаң кӧрінминче полар. Ибде пу хыстағда мал тутчатхан кізінің. Анда сигіс пулуңнығ тадар ибі, аның хости 10 пулуңнығ тадар ибі. Анда амбар, сарайлар. Анаң уйнаан улуғ, ниме, тура, кирткен тура. Анаң идӧк турча ат хазаазы, анаң от хазаазы, паза ӱнетін сағҷан инектернің хазаазы, и пасха малларға идӧк хазаалар пар. Ол прай мында ибіре турча. Пу саринаң прай хазаалар парча. А пу хыра тарчатхан кізінің, мында піс ниме кӧрчебіс. Идӧк 12 пулуңнығ ӱр, 12 пулуңнығ тадар ибіҷек, анаң идӧк пятистенка уйнаан тура, анаң амбарлар. Амбарлары уғаа кӧп. Ну, пілдістіг, ол анда позының тамахтарынаң хайралча, аннаңар аның амбарлары кӧп. Мында ханы одыңнар, одың чарҷаңы, огороды пар мының. Мында аның позының атха хазаа пар. И уйнаан ідӧк хазаа пу ниме малларға. А мында чайлығ хазаазы. Чайғызын мында, ниме, Викторда тутча. Ну, пілдістіг, мында кем малнаң айғасча, ағаа кӧп хазаалар килісче, и ол позының даа аның кӧп мал. Аннаңар кӧрчебіс, аның чуртаҷаң иблері дее кӧп. 8, 10 полғаннар тадар иблері и улуғ тура. Ну, ол туста мал тутчатханнар саналҷаңнар пайлар. Ол, ниме, амғы Таштып районында, Тайғах саринда чуртап полчатханнар, олар мал кӧп полбаҷаңнар. Аннаңар олар пу чазыда чуртапчатханнарның тиме чох-чоос полҷаңнар. Андағы ӱчӱн кӧбізін аңнап, аңнаснаң чуртаҷаңнар. Алай пу тайғаның, анда нимелер теер, чистектер теер. А чазыдағылар, олар ит, мал идінең, чӧп, сӱтнең кӧп чуртаҷаңнар. Ол нимелерді Кузнецова позының прай ідӧк пазып одырча. Хайдағ анда нимелер пар. Анаң ол анда пасча, аңҷыларның анда иблерінде хызы, нимелер пар, абдыралар, ӱнетін порох, пу нимелерді хайраллирға. Анда нимелерді ол піди хайди чоохтапча, толдыразынаң пазып одырча. Ну, и мында чібекнің хоостиры, ол мында пирче хайдағ орнаменттер ағаа тоғасханнар. Ну, мында кізілер кӧрчедір, ол піске таныс оттарның, чахайахтарның орнаменті асхынах, кӧп учурапча, идӧк пу геометрический фигуралығ нимелер. Ну, мында ол пасча хайдағ нименің ол узорды хобырған. Аннаңар анда мының пасха хоза орнаменттер пар. Кем чібекні хоостапча, оларға хынығ пар. Ол нимелерді ам хатап кибізіг кирерге. Ну, ікінҷізі, ӱзінҷі тоғызы Александра Александровнаның, ол идӧк палғалыс парған фольклорнаң. Ол сығарча тӧрт нымах. «Живая старина» журналда, Санкт-Петербургта, 1899 чылда. Ну, пу «Живая старина» журналда сірер пілчең поларзар. Ол хан тузында сыххан, анаң соонаң совет тузында сыхпинчатхан, 1990 чылларда хатап сыххан, ам пазох сыхча. Анда хан тузында удаа сығарҷаңнар пу аймах пасха чоннарның пасхан фольклор текстерін тілбестең. Мында идӧк ол пирче позы пасхан Спирин аалда, Шыра кӧлдең ырах нимес, Щетинин Николай Тимофеевичтің пасхан нымахтарны. Паза ол идӧк пирче аның иҷезі алыптығ нымах чоохтаан, Манык Спирина. Манык Спиринаға ол туста 70-80 час полған. Ну, олар хаастар. Пу нымахтар нименең чахсылар? Чоохтирға чарир, пу нымахтар пастағызына ол саринда чуртапчатхан чоннарның пазылған. Николай Фёдорович Катанов экспедиция тузында кӧбізін пасхан Асхыста, ну, ам Таштып аймағы тіпчебіс, ол туста чуртапчатхан хакастарның. Аннаңар чоохтирға кирек, піс анда кӧрчебіс ол сағайларның, пӱктӱрлердің, ну, и ол сабазында чуртапчатхан хаастарның пазылған фольклор текстерін. А мында тізең, Кузнецова пирче пу Шыра хаастарының пазылған текстерін. Аннаңар пу саринаң аның тоғызы уғаа піске тузалығ амғы туста. Пастағы нымах ол Хара хан, Пай пик. Пу идӧк чоохтирға чарир, ол оңай нымах, хайхастығ нымах. Мында сюжет хоостыра пирче Хара ханның паза Пай пигнің оолларын, Сарығ хан киліп, позына ӱгредіг алча. А ол Сарығ хан позы, ну, адынаң даа пілчебіс, ол, ниме, хайди чоохтирға, ну, арғы чирдегі кізі. А андар парчатса, парчатханда ол, ниме, сурапча, постарыңның оолларыңа пірее, ниме, алғыс пирзер. Ну, Хара ханның анда алғыс пирҷең нимезі чох полча. Ну, пирбин салча, сағынминча аннаңар. А Пай пиг ол позының оолғына ат пирче, чылғым ол. И ол иди парысча. А пу Сарығ хан ол палаларны чыып, оларны ӱгретче піліске. Анда ӱнетін оларға пӧлік полча. Ол пӧлікче кірзе, анда хып-хырысхы полча, соох полча, и анаң-мынаң табыстар ескілче. И кӧбізі ағаа сыдыспин, чӱректері чарылып, ӱріпчелер. Ӧліпчелер пу палалар. А кем ол нимені ирт парыбызар, анаң оларны сохчалар. Анаң кем пу сохханны ирт парыбызар, ол анда даа саналча ӱгрен полған, пілізі пар. Соонаң ол кізіні кӧзітчелер пу арғы чирде ниме полчатханын кӧріп. Иди пу Хара ханның оолғы, ол пастағызынох сыдыбин ӧл парча. А Пай пигнің оолғы, ол прай сыдыс парысча, анаң арғы чирзер парча. Арғы чир пістің сюжет, фольклор сюжеттерінде удаа учурапча. Анда кӧзітчелер пу ӱреен кізілер хайди ирелдірчеткеннер. Ну, сірер пілчезер, анда пірезі пу ӱрекен сӱтті чар полбинча, пір пу тулдаң пір пу тулға урча. А пірее чирде анда ат от тир оды полдыра, а позы хорғыс сӧк турча, а пірее чирде анда оды даа чоғыл, а ат симіс, симір парған. Алай ба анда ирепчілер тутысчалар пір ниме, чабып полбин пір нимені. Ну, андағ нимелерді ол прай кӧр парча, анаң ағаа чоохтап парчалар, хайдағ нименің ӱчӱн ол кізілер иди хыйыхта иреленчелер. Соонаң ол иң халғанҷызын килче, анда ағаа кӧзітчелер Худай киндезін. Ол Худай киндені кӧрзе, ол прай чир ӱстӱнде ниме пар, ол аны прай пілче. И прай тіллерні пілче, прай пу аң-хустарның нимелерін прай пілче, тіллерін. Анаң сынчхан ол уурлап парча, аны ол кинденің чааҷыннар. Суғынмалча, тігілер сизінмин халчалар, ол иди айлан килче, анаң соонаң ибзінзер тисче. Ибзінзер тисче, ол ам прай ниме пілче, аннаңар анда ол андағ-мындағ нимеге хубулып одырча, аны таппин халчалар. Ол анда палых полча, анаң ниме полды. А ибзінзер килзе, пу Сарығ хан анда пилен турча, сахтапча. Анаң ниме, а пу чааҷыннығ кізі Сарығ хан хорыхча Худай нимезінең. И ол ниме, аны пірдее хайди полбинча. Анаң анда ниме. Но и аны пірдее хайди полбинча, и пар полбинча нандыра. Анаң соонаң ол тіпче, ол аны сурапча, аннаң тіпче, ниме, ол даа хорыхча, иди полчазар че. Анаң тіпче, синің тӧліңде улуғ хам тӧрир. Анаң піс хорыхчабыс тіпче, аннаңар, ниме, иди же, килчебіс тіпче, мындағы, ну, олғаннарны прай чыып анда иди чоохтапчалар. Анаң соонаң ол чааҷынды артыс салча, пирбинче, ол Сарығ хан парыбысча, пу оолдың, ниме, сынап, пала тӧріпче, улуғ хам полча. Анаң ол улуғ хам, ол анда пасха чирдегілерді пеер позытпинча. Ну, андағ, ниме, иди тоозылча пу нымах. Ну, чоохтирға кирек, пу пістің, позыбыстың, хайди, оригинальный же сюжетке саналча нымах. Пастағы пічікке сыххан нымахтарны сірер сизінген поларзар, олар кӧбізі Ол орыс тілінең алған нымахтарға тиит полған. А мында тізең ол кӧбізін ниме, пістің позыбыстың, хайди чоохтирға, пістің фольклорға, культураға килістіре, пістеңнер ох сағып тапхан нымахтар. Ол нымахтарны пасхан. Мында ол ідӧк пирче пу нымахтарда учурапчатхан кізілернің аттарын тадар тілінең анда кӧзіт одырча. Ол саринаң мында уғаа хынығ. Анаң ідӧк пирче пу, ниме, тілбестеглер. Тілбестегде ол кӧзітче, вот, хакас тілінде ол сӧс хайди адалчатхан. Мында ікінҷі нымағы аның палғалыс парған пу пазох ла хайди хустар пастых тапханнар. Ол пістің мифологический сюжет. Аны піс кӧбізін пілчебіс Семён Прокопьевич Кадышевтің чоохтаанынаң. Анда хустар прай чыылыс парчалар, анаң постарына пастых тапчалар. А пастых тапчатханда анда пу турна тартызыбысчалар, турна пастых поларға сағынча, а тарт ағаа ниме харысча. Аның ӱчӱн турна тартты пиртіндір салза, соонаң хустар ағаа тіпчелер, пу тартты турна, ниме, чылғычы чирзер позында чӱктеніп ал чӧрзін тіп. Че мында ідӧк уғаа хынығ ниме, ол пістің сюжеттерде, то есть, ниме, варианттарда учурабинча, ол ала хус. Ала хусты табылчалар пастыхха. А ол уғаа мында сіліг хус полча. А, ниме, пу хустар чоохтазыбысчалар, удур-тӧдір пірдее кӧдірілбеске, и пасха пазынмасха. А іди киліс парча, тарт килчетсе, пу ала хус аны кӧр салча, аның кӱлкізі кӧп хатхырыбысча. А тарт тарыныбысча и нандыра парыбысча. А мында Худайға ол найла кирек полған, ниме, Айнаны чиңіп аларға. Айнаға ниме, пу кізілернің тыннарын ал полған, кӧйтікні. Аннаңар ол тыннарны айландырып ӱчӱн сағын поларға кирек полған, хайдағ, ниме, ну, сидік тоғысча пирерге. А пірдеезі сағын таппинчалар, а пу тарт хус пирче. Аннаңар Худай андар алдыра Харачхай аймасча. Анаң Харачхай анда учух чӧр, тыңнап полча. Ол анох пастап ікінҷізін хығырча килзін. А мынызы, ниме, хынмин сыхча. Анаң Харачхай парып тыңнапча, ниме ол чоохтир. А тарт анда чоохтапча. Хайди тіпче, пірдее сағын тап полбинчалар. Ол, ниме, надо тіпче, ниме, ну, кӧріндіс тапар саларға тіпче. И ол кӧріндіс, ниме, холнаң, ниме, хабылды тіпче, кӧріндістең алча пар. Анаң іди ит салзалар, ады Айна пірдее, ниме, ит полбинча, хап полбинча, кӧріндісті ол кӧрче, а андағы нимені хап полбинча. И, ниме, одыр салча. Іди Худай кізілернің тыннарын позына айландырыбысча. А ала хусты аның ӱчӱн ол, ниме, пастыхтаң сорыбысча, и соонаң аны кічіҷек хус ит салча. Мындағ сюжет хакастарда пазылғанох, че анда мындағ, хайди чоохтапчалар, Демиург оңдайынҷа учурапча тискер азах. Крот. Ол прай нимені пілче, ол идӧк пілче хайди от хабызарға, анаң ол пу нимелерді. А пу пасха чоннарның фольклорын алза, анда идӧк, ниме, пу тискер азах кӧбізін учурапча. А пу сюжетті піс кӧрчебіс тарт хустаңар. Аннаңар пу пістің кӧмес пасха полча. А ікінҷізі, ол алыптығ нымахтар, Ах ой аттығ Ах хан пазылған. Ну, и ікінҷі алыптығ нымах, ол ады чох. Мында ол идӧк уғаа хынығ сюжеттер. Но чоохтирға кирек, мында кӧбізін олар пазыл парғаннар хайди, содержаниезіне хоостыра. Мында похтазын на пирчелер. Кем хайди ниме иткені полған. А мындағ похталығ алыптығ нымахтар пісте пазылғаннар ох. Мында Ах ой аттығ Ах хан. Ах хан ол позы даа пілбин, позының палаларын хоғатха пирібісче. Ол анда ниме ит полбинча, хоғат полыс пирем тіпче, аның ӱчӱн позыңның ибіңде ниме пар, аны мағаа пир. Ол анда сағынча, анда ибінде пірдее ниме чоғыл чахсы. Ну, и чарыт салча. А ибізінде килзе, аның ікі оол тӧріптір. Анаң ол оларды тискірче. Пір оолғын анда кӱрікті чазырып ӧскірче, анаң холатай тіп алыбы. А пір оолғын хоғат позынзар апарча, и анда ӧскірче. Ну, мында сюжет хоостыра ол аны пала идіпче, че піс пілчебіс, хоғат ол кӧбізін иди апарған палаларны соонаң ир идіпче. Ну, мында ол ниме кӧзіділбин халча. А соонаң тізең, пу кӱрікті ӧскен харындазы пу улуғ ӧс парча. Соонаң ол позына атха читіпче. Анаң чалғыс чӧрче. Андох ол пілче позының харындазы парынаңар, анаң ол харындазын ол хоғаттаң сығарча, осхырча. Соонаң пу нымах тоозылча оларның тойларынаң. Позы, полған ол позының, хайди, хонған табылча, оларнаң хон салча. Ол андағ кічіҷегес, ол нимес алыптығ нымах сюжетін пирче. А ікінҷі, тӧртінҷі алыптығ нымах ол пазылған Манак Спириннің. Мында идӧк ӧӧн сюжет палғалыс парған пу хоных хонарына. Андағ алыптығ нымахтар тіттең кӧп. Мында ӧӧн матыр, ол позының алҷаң хызынзар парча, че пиҷезі, ол чаҷызының чооғын испинче, аннаңар чолда анда пір ибге кірче, ол ибде анда сіліг хыс, ол хыснаң ол анда чуртап пастапча, прай ниме аны тузалча. А пиҷезі, чаҷызы піл салза, ол анда пазох ниме, сағба пирче, анаң ол, анаң андар парча позының пу чуртир кізінзер. Анда ол аның ӱчӱн чалғыс чӧрче. Анда сыдабинчазы, чаҷызы килче, ағаа полысча. Ну, андағ сюжеттер пістің пар, хаҷан матырның кӱзі читпинчезі, пірее туғанны полысча. Ол идӧк пу хысты аларға полыс пирче. А позы тізең пу чолда тоғасхан хысты чох идерге чир алтынзар тӱсче. Ну, сағынча, анда ол чир алтындағы ниме хомай ниме тіп. А анда парза, ол анда тыңнапча, исче, пу хысты кічіг полғанда оғырлап килгеннер. Ол позы кӱнніг кізі. Аннаңар ол аны исткен соонда, ағаа тигбинче, позының чирінзер ағылча, анаң мында ол аның харындазынаң чуртап салча. Иди Ай-Чиҷі, пу матырның ады, ікі ипчіліг чуртап халча. Ну, мынаң нымах тоозыл парча. Мында нымахтар пістің архивте парох, аннаңар пу, мин сағынчам, оригинальный нымах. Ну, чоохтирға кирек, мының соонда Александра Александровнаға кӧбізін семьязынаң айғазарға киліскен, аннаңар паза аның тоғыстары публикацияға сыхпааннар. Аның ирі Арсений Арсеньевич Ярилов, ол позы учёный кізі, пістің пу чир хыртызын ӱгренген кізі. Аннаңар кӧп тоғыстар ол ит салған. Аның ипчізі Александра Александровна ағаа полысхан полар. Мин иди сағынчам. Че андағ даа полза, позының тузында Кузнецова ол пістің чонның культуразына улуғ хозым иткен. Піс аның тоғыстарын ам тузаланчабыс. Паза анда наа нимелер табарға чарир, мин сағынчам. Ол позы ӱреен 1849 чылда, оларның, пу Арсений Арсеньевичтің араларында чарым чыл полар. Арсений Арсеньевич ол 1947 чылда ӱреен. Чаа соонда. А Александра Александровна ол 1948 чылда. Оларның ідӧк, ниме, частары 4 часха пасха полҷаң. Кем аның 4 часха улуғ полған. А Арсений Арсеньевич ол Николай Фёдорович Катановтың ӱгренҷізі. Ну, сірер пілчезер, Николай Фёдорович Катанов гимназист полғанда, репетитор полып тоғынча. Аннаңар ол Арсений Арсеньевичті немец тіліне ӱгреткен. Соонаң хаҷан олар ӧс парғанда, ит-пічік алысчаңнар. Арсений Арсеньевич ол хакас тілін чахсы пілген кізі. Ідӧк ол, ниме, революцияның, хайди чоохтирға, айғасхан. Мында Минсуғ музейінде тоғынған. А революция соң, пу 1905 чылларда анда ол, ниме, пасха чирде парыбысхан чуртирға. Аның соонаң олар айланғаннар. А Кузнецовтар, олар 1916 чылда, хайди, чох-чос пол парғаннар. Александра Александровнаның пабазы Александр Петрович ӱреен соонда, анда киректер хомай полысханнар. Но чоохтирға кирек, анда приискте оларның алтын таң тоозылчатханда, анда парыс тӱңнігі полбин сыххан. Ідӧк пу пастағы чаа пасталыбысхан, аннаңар ол туста сидік чыллар полыбысханда, олар иди, ниме, хайди, разорились тіпчелер орыстар, орыс тілінең. А Александр Петровичтің харындастарының паза пиҷелерінің пу чуртас чоллары прайзының пасха-пасха салыл парған. Ну, олар кӧп ниме ит салғаннар пу ӱгредіге, культураға. Анда пір харындазының палалары пар тіпчелер мында, пістің Хакасияда, Асхыста. Аның тӧлі халған. Ідӧк оларның Алтайда тӧлі халған. Но тархында оларны прайзы саблығ Сибирьге чіли пілче. Минің тоозылды. Сурығлар пар ба? А пу нимелер чарыхха сыхханнар ба, рукописьтерін, ниме, хайда табыларға чарир? А пу прай интернетте пар сыххан. Хығыр поларға чарир, я? Я, хығыр поларға чарир. Пу «Живая старина» да сыххан нымахтар. Олар пу «Живая старинаның» сайтында. Анда кӧрерге чарир. Анда архивтер 1899 чылдағы анда табыларға чарир. Паза пу алты нымах, ол ідӧк пу Русское географическое обществоның же сайтында анда табыларға чарир. Ол анда ам прай сыххан. Google нимезі, хан тузындағы нимелерді прай цифраға кирібіскен. Аннаңар ол нимелер прай пар. Ол аның тоғызы этнографический, ол интернет аны табарға чарир ох. Вот хайда хан тузында сыххан кинделер, анда табылар. Аннаңар мин мында, хайди, тың на тохтабаам, анда чоохтирға, аның анда фактологический материал уғаа кӧп. Анда ол чоохтапча, хайдағ улусты, ниме ол кӧрген, анда нимелер, подробностьтар пар аның. Аның материаллары Ерліковтың чуртир алдындох, я. Ол ирге парар алдындох, 18 частардаң сығара оларның айғасхан. Ну, пу пастағызы аның 18 частарда сыххан, я, анда даа ол гимназияда ӱгренчеткен полған полар. Ол туста 18 частарда тоосчатханнар. А пу этнографический тоғыста олар анда даа таныс полған поларлар. Олар хада чӧрҷеңнер экспедиция, арса, хоныхта хан салған полар. Анзын мин пілбинчем, чоохтап полбаспын. Паза сурығлар пар ба? Пӱӱн Евгения Семёновна піске уғаа чапсых лекция хығыр пирді, я, Кузнецовтардаңар. Піс прайзы пілчебіс, я, Кузнецовтар Сибирьдегі чоннарға хайдағ туза иткеннер, ол санда хакастарға, я, паза мында хоза ниме чоохтирға сағынчам. Оларның Асхыстағы резиденциязында улуғ библиотека полған, и Николай Фёдорович Катанов олған тузында ол библиотеканаң тузаланҷаң полтыр, я. Аның сыннаң даа піске Александра Александровнанаңар мындағ чапсых нимелер истіп аларға уғаа хынығ полды пӱӱнгі кӱнде. Мин сағынчам, пістің YouTube каналында кӧрчеткен улусха ідӧк, мин сағынчам, уғаа хынығ, чапсых полар пу лекцияны истерге, я. Аннаңар піс пістің лекторий ікінҷі сезон асханда Евгения Семёновнаны алғыстирға сағынчабыс, аннаңар ағаа пӱӱн піске мындағ лекция хығырған хоостыра мындағ сертификат пирерге сағынчабыс, «Ине тілі» халых пірігізінің адынаң, я, и улуғ алғызыбыс читірчебіс пӱӱнгі чоохтазығ ӱчӱн. Алғыс ползын. Алғыс ползын сірерге. Піс, я, тоғынчабыс ойнап. Я, ну, пілдістіг, нимені, мында паза чай ізерге ниме. Сертификат пӱӱнгі кӱнде прай нимені чоохтанғаның ӱчӱн свидетельство кирек, я, киречі кирек, я, аннаңар мындағ хайдағ-да нимеге тоғыс хоостыра анда. Я, алғыс ползын. Улуғ алғыс. Я. Сағынчам, сірернің сертификаттарыңны аларға ам кӧбізі кӱстенер. Я. Аннаңар пу сезонда наа лекторлар хозылар, сағынчам. Я, андағ ла ползын, я, алғыс ползын, я, Евгения Семёновна. Алғыс. Аха.